Serampang seriping. Bang, petasan di dalam selambe. Siapa di samping? Rombongan besan, Bang, baru pada nyampe. Bang, batu nisan penuh ukiran gua taruh di atas kuburan. Dari mana besan baru kelihatan, apa besan ketiduran? Kasih tahu dulu. Bang, batu nisan penuh ukiran kodok panjat, Bang, lompat-lompatan. Bukannya besan pada ketiduran, Bang, kendaraan lagi di jalan. Halus, Bang. Kodok banjat lompat-lompatan, dia punya kaki kagak punya tangan. Jangan sedang dalam aja berpesan di pemain suri nungguin udah keringetan. Emang kagak ada sore, ada keringetan. Ada keringetan. Balas kagak? Balas. Balas sih. Bang, ikan teri awet-awetan, ikan lele mati tusuk. Mau masuk keringetan apa boleh nih rombonganku masuk? Halangin, Bang. Pasang musik jangan lu kepang, gua mau ikat mana kawatnya. Masalah masuk soal gampang, apa sanggup minta syaratnya? Jadi, Bang, jadi masuk sini gua pakai syarat. Syarat apa lagi BPJS? Kawan, gua semua. Kan di rumah sakit. Domisili nanti bawa. Bang, simpen surat jangan sampai hilang. Buku kain merek 5. Masalah syarat gua nggak gampang, nanti pangeran gua bisa diterima. Balas lagi. Lu mantu jangan nyuruh mulu. Gua dulu. Ambil bungkusan merah 5, cabut paku gua patahin. Ini rombongan besan jelas gua terima, tapi ini benar tolong jatuhin. Buset. Wah, ngeselin amat. Orang kagak sama juragan. Bapak, aja si Rahmat malam ini sama gua. Dia bilang begini sama gua. Apa? Dia bilang begini sama gua. Apa? Dia bilang begini sama gua. Bilang begitu. Ngomong lagi. Enak banget pengantin, Bang. Maksudnya lo. Jadi yang mana, Bang? Kalau ada palang pintunya yang kudu dijatuhin. Air hujan jatuh ke atap, dari atap mantul ke batu. Emang lu datang jujur sini udah mantap, jatuh malam itu satu persatu. Wah. Buset nih, Bang. Gini kecil. Bang, rawa dulu emangnya angker naik angkot ke kebon sini. Jul, kalau nyewa palang pintu kuning keker. Jangan petot dibawa kemari. Petot, Bang. Balas. Naik angkot sudah buat copot. Ada permadani punya Aladin. Nih petot bukan sembarang petot. Kenalin yang begini pacarnya Andin. Iya. Dia bilang permadani habis Aladin lo. Arah kiri bukan banci. Aku mau pacarnya Andin. Aku mau banci. Apa? Ikan bawal mati di kuali, gua tengkeng bukan terok. Lu jual bakal gua beli, lu keteng bakal gua borong. Balas. Lu balas. Balas. Lu kan diajarin tiba mantun. Bang, di tangan kiri, di tangan kanan kepelan gua sama. Iya. Berapa lelek lu punya mainan di hari dia tandingan. Buset, lu juga pelan-pelan sakit. Buka bang, buka bang. Bang, berani lawan. Bang, kalau lu mau tahu dalam rawa, lu kudu tahu Kalismanan. Kalau lu mau tahu Jawara, nih gua sedikit buka permainan. Oh, Bang. Kalau nyontek. Wah, coba lu keluarin jurusnya. Jurus, lu keluarin. Muji, Bang Muji ini ya? Hah? Ini nggak bebasin nggak, Bang? Ya, terserah lo. Yep, op. Dah, Gimana sih lu? bentar. Diumpetin kali. Mana jagoan lu keluarin? Jangan sudah kepal tangan. Jago. Mana bang jago lu? Oh, yang mana? Lu berani kagak? Bang, jangankan yang kayak begini, baik gua lempar. Hei! Wah, Bang, tolongin apa? Gua pasti. Gua nolongin, gua lagi nolongin dia banget. Malah keluarin jalannya. Biar pulang ke buset, buset pulang. kurang. Pulang aja lu. Keluarin. Yes, lawan gua. Ada wajib. Ya, Gua temen gua tinggi, gua begini baik, pendek. Ini nih. Ya. Bang, ada burung namanya burung dara depan rumahnya burung perkutut. Ya. Gua bingung nih sama jawara kayak butuhan kentut. Wah, lawan gua balas, Bang. Lu jangan minta sama. Lawan ya. Lawan. Bang. Rawa yang dulunya angker sekarang jadi angkringan. Kalau jadi jawara jangan angker, jangan kayak gini cacingan. Eh bang, belarak kayu jati, belaraknya dari capus. Bergerak lu mati, kagak bergerak lu mampus. Wah, wah. Lanjut nih. Lanjut. Lanjut masih banyak. Gua bingung kan. Wah, salah lu. Lu gimana sih? Apa lu bilang? Lu nyuruh gua pulang? Eh lu tahu tanah kusir? Tanah kusir banyak batu di sana. Gua datang jauh-jauh lu sih lu pengen tahu akibat. Lu minggir belok kayak nolnya sih lu. Lu kembali lu. Lalu tetap Eh, Pak, kagak takut bini lu jadi janda. Eh bego, bini gua ada lu. Eh, lu gimana? Ah, lu gimana sih? Gua lupa bang, dia di depan gua. Makanya ngomong bego. Eh, sama temen kenapa begini? Jangan begini. Bagaimana? Pelan-pelan ini Kalau nampok anter-anter. udah ngarahkan dia pelan-pelan. Hitungan amat apa gimana? Eh, Mat, pakai baju apa lu itu? Lawan, lawan. Lawan barang itu lah. Udah lawan. Eh, lu mau minggir apa kagak? Kagak bakal izin. Lu kagak izin Kagak gua izin masuk. Kalau gitu tabuin. Borok datangan lu. Lubang lu gede banget. Oh. Apa bagaimana? Nah, ini gua udah bawa dandang gede banget taruh saweran. Bang, udah bang. Kasihan anak yatim. Gua takut sama goloknya. Gua bahkan dia pilih jadi janda, gue ngakuin. Enak. Kalau berarti gua main tekan baik. Eh, apa salah kecek? Kemarin teman gua. Kalau teriak anter-anter apa? Kampung gua udah peduk. Eh, ngapain kamu? Gua lapar nih udah geget dari tadi. Tanggung gua lawan lu, tanggung gua lawan lu. Mana yang namanya Abang Rama? Mana? Gua pengen tahu. Dia tunjukin punya paman. Oh, lu Abang Rama. Kalau dia kagak mau gimana bisa nih? Lah, lu ketok di sini mau gua untuk begitu. Sini. Udah. Bisa begitu, Bang. Eh, Bang Rahmat. Mending Bang Rahmat kurang lagi lah. Woi, lawan, woi. Maju, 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 maju. Tanggung, kagak lawannya. Bang, Lu berani kagak sama dia? Kagak. Lu aja, lu aja. Mas, Bang, tadi. Lu, saya lagi nih. Lu lagi. Lu aja, habisin. Gua mau orang berani gua dikentak tadi, takut. Orang punya nama dia, Pak. Iya. Hop. Bang. Bang, saya lawan bang. Burung dara, burung seriti, kebo bule mandi di kubangan. Kalau Neng Desi udah di hati, bahaya mati bukan halangan. Woi. Turun juga kan? Gua kata gak? Bang Rahmat, hujan berikut angin, kudu dipayungin si daun jati. Kalau abang susah dibilangin, terpaksa abang di sini cari mati. Bang, tangannya hitam, bajunya hitam, tuh sabuk warna hijau. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang paling jago. Ah, ah. Ya, orang kebagian. Orang kebagian. Ada lagi, Pak? Buset, gua kayak dalam akuarium. Terus, Bang. Lalu enak begitu. Lalu berantem lagi, Pak, tambahin. Kayaknya kalau Bang Rahmat keluar potongan duit pada hujan nih. Iya, gue. Ya, karena lama. Udah bang, udah bang. Kapan jagoan dia? Lagi dibayar lu nih sebenarnya. Ayo bang, bagaimana bang? Jago abang udah pada kalah semua. Udah, terus, baik. Abang itu sambung bang. Eh bang, hari ini kota Padang ikan basah dan pepesan. Lu rebut nih jadi. Jadi besan. Nih, Ada yang berantem di situ. Waduh. Ada yang berantem di situ. Orang yang berantem di sini. Ngabuin, gua mau berantem. Ulang, ulang, ulang. Tadi mana sih ya? Ada lamaan berantemnya. Jangan dia udah kena, Yang nyawer gua kena. Saya mau dapat gocap. Main apa yang sar? Gua kagak terima dan yang gua diambil. Kira muka muka gua jalan kali. Masukin orang, masukin orang. Berantem sama yang orang jangan jalan gua dipukul. Gua terusin. Ada lamaan bandar kompaknya gua tutup banget. Mas. Apa yang nyuruh meja lo? Ambil padi ini juga lah. Terus ambil padi ke buat papan. Gua jadi gua kalah. Dan tadi gua sarapan. Sama baru sampai. Eh, bagaimana? Parah, dam-dam udah ribut. Malam pintu udah kalah, bagaimana? Boleh masuk kagak gua? Boleh masuk. Boleh masuk. Boleh masuk. Mas, boleh masuk, Mas. Boleh masuk. Masuk banyak. Masuk.